Mayambu taramna okjabaga loinana Panthoi Mangang na ikokno na kurumjari. Ngasi so mahausagu mayamgidamakta yamna nungairaba Phunga Wari ama amuk puduna lakjari. Wari asibu Thabirakpana Maipakpi chanu. Thai na mamangai matam amagi wari ni khul amada Thambal kaubi. Mama mapana na hundok lambi na pimacha ama lairami. Thambal gini haibada taibang pal asida kana sa lairamde. Adobo nongmagi mahak na chaningay thakningay leitaduna lambi dawana chatpadu ubada hanubi ama na mahapuyok lami. Thambal na. Abok! Abok! Abok tubo karay chakrabazano. Asi haiduna Thambal do mabupukaw duna thirami. Nakal amaram dana khul adugi thangnaba khunda Lainingba singi leifam adugi thongalda angang masak khangdaba ama thamjilami. Thoibana kanana bu oirabano asida angang ama thamjilamli basibo. Chau thoina hai thoiba karino nangni yenglidubo. Yambo asida angang ama thamjilamli ne karino ne haibadubo. Lainingba mayamna leiba mafam asida angang adudi kanana karigi thamlamliba oirzano. Asi haiduna chau thoisu angang adubo yenglami. Chau thoina hai thoiba angang se asida thamlamlabanina aikhoini yokodabane chalo angang se pusilo hoyamu. Asi haiduna thoiba angang adubo makhoini leiriba sangai aduda pusinkhirami. Asomdana Thambal do mabopukoi thirami. Mahagna asum thirakpada mabok tombi do makhoigi nganu makol aduda nganu amom adugi manakta famduna leiba thengnarami. Abok aduda kaidoribano isu thoibi nganu amom sina abokpu hanure hanubi haina khatnaba haurakliba adugi khatnaribani. Abok nganu na haibabu karigi thajarino abokti naha yamna oiri lao imungda changlase taredana isuna hairise aidi naha yamna oiri haina hanuridi nangni nang. Asi haiduna tombi na nganu amom aduda khutombi na thilami. Thambal mabokpu tapna thenduna imungda pusinaba kana hotnarami. Nakal amarom dana khul adugi ina khunba tomal kauba amagi naidom pokpo machanapa pari kauba adugi paknaba nupi ama kana thirami. Tomana mama nachanapa si nangsu logde aisu logde kana logduna tawribano khangde mana wa sok yamna petliba sibo. Makhoi pabung aisu kari haigadabano haifam khangde magi haktaktagi aise nupi mayum amana soidana iru kokpara khangde ama hainarui adu tawi hai ama yenglui ada tawi hekta hai. Asi haiduna matai manawdo masanapa na pamjaba nupi amata phanglaroidra haina thawai waram. Asomdana parido khul aduda apamba nupi amata phangladi khalaga mataw kharaga koiba tholaklami. Matamduda Thambalsu mabokpu imungda ningthina leyu haina themlaga thamlamduna khulgi pukrida iseng sokpa tholaklami. Thambana tabli lakpado laptakna parina urami. Ida ada lakliba leisabi sibo kanagi masa masuno khambana. Ida nangbu khangdabro angawi tombido adugi masunupi duni. Abok tombi budi khangi ado masunupi masak fajabi ama lei haidi ngasida khangi. Ida nang asukupna hangliba sibo Thambal si pamiro khangli da mabu he uba mikupsida thamoisa aka akum tawrini. Asi haiduna pari nofet tawduna Thambal na tabli lakliba aduda mitham hongdana yenglami. Thambal pari na mangonda mamikuptana yengduna leiba adu ubada hainadaba phawrami. Aduna taha khongthang yangna thangduna chakhirami. Nakal amarom dana lainingba mayamdo apikpa angang adu yoknaba hotnabada awaba ama oirami. Chau thoina hai thoiba angang se mabuklam lamali ne jabon kita pithaknaba tawne hoyamung. Asi haiduna thoibana angang ado jabol pithaknaba hotnarami. Oi se asi haiduna thoiba angang adugi mayada jabon innaba hotnarami. Karamba lagi thawin suno khangdene nupa angakta leiba mafam sida angang asibu thamjilamliba sibo. Thoiba angang dubo jabon thau yadrabo yadida yamu phare angang do ingonda piro ai amu themlaga yenglage. Asi haiduna jaw thoina angang aduba themlaga jabol adu pithaklami asumna matam khara haukhre. Tharikna makhoigi yum thangnabagi mau adugi manak talaklami. Tharikna ibema
Nahaknane, napamlam do chatpa matamda. Aikhoigi ibungogi mau oiba yaba. Nupi amata tarune. Hoi ine, aina yumlam do chatpa matamda kana leike haido yinglaki. Ibema namatu mata soyelanu. Ine se magi mafam amata khangladi khanbada warabani. Asi haiduna tharik mau aduga waring hak sarami. Nakal amaramdana Thambaldo mabuku chak pizagi tawraga magi kada lairamdaba aduda koithi thiba hawraklami. Abo karam chakraba jano. Abo Asi haiduna Thambal mabuku yum adugi akwaiba aduda koithi thirami. Yum dogi akwaiba aduda laitaba aduda pakhatba poklami. Abok tubo karayung chakraba jano. Aibo konthonglomda thoklaga yenglubana phani. Asi khana Thambalna konthonglomda thoklaga koili leiduna mabopu yenglibado pariga khambagana urami. Parina ita Thambalna yengli sigarino haina amukta hanglu joba. Ita talliba masi mabok tom tormlabadi. Kashi tormloi amukta hanglu jo. Hoise hanglugi. Asi haiduna khamba parina takmanba aduda Thambalgi manaka sanglak Ichal, karino nangna aduk pakhana yenglibado bo. Tada, akhoi abok to, aina chak thonglingaida karam chakrabano khangaudre. Abok bu yengbane. O, adudi akhoi so abok bu asomda leibra yenglaki. Asi haiduna khamba parigi manakta lakpaga tombi bu thiribani haina tamlami. Madu tabada parina adudi makhoi ani so hanubi adubu thisi haiduna lambi adugi nak yenta koithi thiba hawrami. Matamduda tombido khongnang achoba amagi makhongda phamlaga angang khara sanari da urami. Khambana ida abok tombide ada angang mayangga sanaleri. Law aboki manak sanglase. Asi haiduna makhoi ani do hanubi tombigi manakta sangsilaklami. Khambana abokpu angang mayam maraksida kaidawribano. Asi haiduna khamba tombigi manak nangna phamlami. Matamduda tombido mamit paina khambada yenglaklami. Khamba tombigi mityengdo hainadaba phawrami. Ita aboki mityeng asidi koinomni he. Kanadano abok hairido. Aidi hanubi nate. Mi aidi angang masani. Natrani ko. Asi haiduna atay angang singda hanglami. Hanubi tombigi wada taraga. Angang atay dudi wawa noklami. Khambana ida masidi pura phiba mondawri. Nang tahino. Parina abema nakhoi na se Thambalna nangbu thihawri. Ha Thambal haiba aigi yumda Thambal kaubi angaubi ama leibani. Ai madu senarudaba yade. Asi haiduna tombi phuk hawgalaga angang atayda chatlage hairamlaga chancha tawduna chakhirami. Parina law akhoi ni so tungdai fe inarusi. Ahoi Asi haiduna makhoi ani do tombigi tungda inara ami. Tombina taha lakpado Thambalna laptangna urami. Abo, nang bukaida chatlurino. Lampakta angang singa sanarubani. Nang di sanase su yade. Aduda makhoiga sanarubani. Abo, hayeng khaidi abok na haiba yarage. Asi haiduna mayumlomda jangi tawbada. Pariga khambaga laptangna leplido urami. Maduda Thambalna mabokta tapna imungda changlamo hairaga. Pari hoigi manakta tapna laklami. Ibunganina abobu phangnaba thibirakpa nachalna hainingai lektana thagachari. Ibungani gi singba ngamnaroidaba lamana maton sinjare. Parina Thambal Adomna haino hingminaba haisidi amana amagi mateng pangna dawani. Phare nangsu changkhro akhoi su hankrage. Andudi ibung nasal changkhrage. Asi haiduna Thambaldo tapna makhoi gi konthonglomna changkhirami. Thambalna changkhiba aduda parido mamit kuptana yengduna leirami. Khambana ibo khara yengna di yare yumda hanaba tawrasi. Nangsidiba ohoi. Asi haiduna makhoi anido mayumlomda hankhirami. Thambal lamjawdagi hek changlakpaga mabupu ningthina potha halamlaga magi nganu mayamdugi machinjak hunnaba hotnarami. Nakhoi mayambu hotnagadra abopu hotnagadra aidi kokmu ngawri tawrisi. Bi Asi haiduna Thambal nganu mayamdo machi masida patra amamamda kobi mana aswaiba kayaga jagemga tonaraga haplami.
Nakal amaramdana Tharik hoigi thangnabagi maudo taha Thariki manakta laklami. Ho ine Tharik sumina kaubagi makhol tamada mapanda parpak thoraklami. Ibema kari tawba yaure adu phingliduna. Ine ata hinate aikhoi parigi mau oiba yaba ama leire adu hagina laklini. Asengbarane nate napi masadubo kanagi masa masulone masakna kamdauge. Ine masaki wadi lai masadongna phaje aikhoi idomsagi manamagi machanupini. Masak phaje haiba adumadi ibema inhe pele aikhoi ibungoga napi masaduga amukta unahankhisi aduga ibungonabu pamle hairabadi haiba hekta sanglasi. Asi haiduna Tharika mau aduga waringi hak sarami tanja aduda pari su konthong lomdagi tamna changlaklami mau aduna. Pari nangbo karai chaluribano? Ise asai fawba asung koithoklubani. Ibema chatkibasina yumgi makhadane ngahak fawba leiba sangba nate. Adugidi ine mau laklaga maraina phajani. Aduna kanade ine mau ama thinaba tawrasi. Aduna pharadra khangde ibema. Asi haiduna Tharikna maududa ingit tawrami. Thariki ingit khanglaba mauduna parida makhoina wari saramba napi adugi matangda haudoklami. Pari napi masado masak matawga konthoona changkhonkhre. Ado nangbo asangba amada maga haipeta wari sarusodana. Hoije. Asi haiduna parido imungda tumina changkhirami. Pari na hoi hairamba aduda mau aduga Tharikadi wakhal nungaina nok-noktuna wari sahaurami. Pari magi ka yawraklabada phamungda longna hiplami. Aina di asomda thambando imagi mamau hensira khali. Asomdana imana mamau ama kanna thiri tawise. Pana bu phajadari tawise. Asi khana pari longna hiptana wakhal tawrami. Nakal amaromdana lainingba mayamgi sangaido anga macha adugi mikapna pomnin nilami. Chauthoina. Hai thoiba anga angdong ta themune. Lainingba mayamse mafam marang amata khanglamnari tawise. Yambong themlibane. Adubu masigi angangse themlaga hena kapkhalakli tawise. Oh. Asi haiduna thoibado angangdu kanna themlami. Angangduna kapagi makhonda lainingba mayamdadi laigi mingkhai solambagado mafam marang amata khanglamde. Lainingba ahal amana. Hai chauthoi. Nangbo angangse amukta themune. Lainingba mayamse laigi mingkhai sonbra haibu. Mamai makok amata khangdrene tawribase. Hoiban. Asi haiduna chauthoina thoibadagi angangdu lawraga themlami. Ningai asukan basna oiramni. Mama mapana masase hundoklamli base. Yambong aiso aduna khalini. Yam khaneba nasakdo yeningde asai chalo. Phari yeningdradi amuktabu potharukhi. Masigi angang silaktana pothabaga changdre. Asi haiduna thoibado ngangangduna magi kada pothaba changkhirami. Chauthoi upai leita angang aduda haipet yengduna leirami. Matamduda angangdusu momo noklaklami. Nangna de karisu khangdabanina momo nokli. Aina de nangna hayengwai charuklaga hanglakadaba wahang mayamdagi khanbada tumbase mamlabani. Asi haiduna chauthoina angangdu pokhatlaga thaba inkhang sunaba hotnarami asumna numit nini humni haukhre. Thambaldo mabopu senagadra magi nganu mayamdubu laknagadra awaba haidu oirabani. Abokna khitang wakhal taramba oiradi aise asumna su waroidabani. Adubo idom chana machaga mafam khangdana mangkhiba asida aboki lainase khangen hinjingkhre tawrise. Aina so idom chagi khongoli bangam de tawrise. Asi khana Thambaldo tombigi machana piga apikpa machagana mafam khangdana mangkhiba aduda thibam khangda matomda wakhalna phumbangna bahaidu oirami. Asomdana parina khambada mamana nupi ama yengna bahairakpa adu tamlami. Khambana adoida aidi ima hoina siliba aduna phagani haina khali. Thambalgi wafamdo ima hoina su yadogo mande. Aduna nupido hana yenglurase. Itaw nang sidiba aigi wa khara hairakadra khalaga ima pabagi wa oina hailere. Itaw aina haise nangi su ima pabagi su phanabani. Adubu nangna apamba phani khanba do adum taw. Phare adu boyadi nupido hana yengdi yeng thoklurase.
ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯟꯅ ꯈꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯃꯧꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯄꯥꯔꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯝꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯀꯨꯞꯇꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯩꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯅꯥꯛ ꯆꯪꯂꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯝꯕꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯃꯔꯧ ꯂꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯁꯦ 이붕 ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯝꯕꯔꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯈꯝꯕꯗꯣ ꯅꯣꯛꯄ ꯈꯪꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯈꯝꯕ ꯀꯧꯕꯅꯤ ꯑꯣꯍꯣ ꯑꯩꯗꯤ 이붕ꯁꯦ 이붕 ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯈꯜꯂꯨꯔꯦ ꯈꯝꯕꯅ ꯌꯥꯝ ꯈꯟꯅꯦꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯝꯕꯗꯣ ꯌꯥꯔꯛꯇ ꯉꯪꯂꯒ ꯉꯥꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯊꯕꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯎꯀꯣ ꯑꯩ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯝꯕꯗꯣ ꯈꯔ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯔꯤꯒ ꯊꯕꯥꯒꯗꯣ ꯈꯝꯕꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯔꯝꯃꯤ 이붕ꯅꯁꯨ ꯅꯆꯜꯂꯛꯏꯕꯨ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅꯁꯨ 이붕ꯕꯨ ꯈꯣꯏꯗꯥꯕ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ 이붕 ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯍꯜꯂꯒꯨꯝꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅꯤ ꯈꯜꯂꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯨ ꯃꯦꯟ ꯇꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯣ 이붕ꯅ 이붕 ꯈꯝꯕꯗ ꯅꯆꯜꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯔꯤꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯈꯝꯕꯗ ꯆꯠꯂꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯂꯣꯏꯔꯛꯏꯗ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯕꯨ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯀꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯇꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯈꯝꯕꯕꯨ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯄꯨꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯣ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯊꯕꯥꯅ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯈꯝꯕꯅ ꯄꯥꯔꯤꯗ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯩꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯑꯃ ꯐꯪꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯄꯥꯔꯤꯗꯣ ꯈꯝꯕꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯕꯤ ꯅꯣꯛꯄꯗꯃꯛ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯈꯨꯝꯒꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯗꯅ ꯅꯪꯅ ꯅꯣꯛꯄꯗꯃꯛ ꯅꯣꯛꯂꯤꯗꯨꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯛꯁꯤꯗ ꯊꯕꯥꯅ ꯉꯥꯎꯔꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯗꯅꯣ ꯈꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯊꯕꯥ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯉꯥꯎꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯝꯕꯗꯣ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯄꯍꯥꯗ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯄꯥꯔꯤꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯝꯕꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯛꯇꯣ ꯎꯕꯗꯅꯦ ꯇꯤꯟꯕꯤ ꯀꯥꯡꯂꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯔꯤꯗꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯈꯝꯕꯅ ꯐꯪꯖꯗ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯉꯛ ꯏꯜꯂꯒ ꯇꯨꯡꯗ ꯏꯟꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯄꯥꯔꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯃꯄꯥ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯝꯕꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯕꯅꯤꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯍꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯔꯤꯁꯨ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯉꯥꯛꯂꯤꯕ ꯆꯩꯗꯣ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯇꯞꯂꯤ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯔꯤꯛꯇꯣ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ 이붕아 ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯕꯒꯦ 이마 ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯂꯅꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ 이마 ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯈꯝꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯦꯡꯂꯨ ꯆꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯔꯒ ꯈꯝꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯔꯤꯗꯨ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯝꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯔꯤꯛꯇꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯌꯩꯔꯒ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯕꯣ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯂꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯇꯝꯂꯝꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯔꯤꯛꯇꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯋꯥꯅ ꯇꯛꯁꯤ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯃꯧꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯅꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ 이베마 이사 누파기 누피 ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯠꯂꯒ ꯈꯝꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯏꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ 이베마 ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯗꯦ 이붕원ꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯈꯝꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯊꯔꯤꯛꯀꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯧ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯔꯤꯛꯇ ꯁꯥꯎꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ 이베마 ꯁꯥꯎꯈꯤꯅꯨ 이네ꯁꯨ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯔ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯨꯕꯅꯤ 이네 ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯐꯥꯒꯤ ꯌꯥꯕꯗꯧꯅ ꯑꯁꯣꯝꯗꯗꯤ ꯏꯅꯦ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅꯗꯅ ꯂꯣꯏꯍꯧꯔꯦ
Inegi sidi ay bus ang hanhat-bagi mawong ni. Ibema, nangbo among tatatako. Inegi wase among tatako. Asi haiduna tharik na mau adu bus thawda na bathemlami. Mau adu su tharik na kan na haiman ba adu da. Sawbudu kharadi pharami. Ine, matungda di sumaina mi sanghat hatabo oirabadi mi khudengi namau amata thibiu haina. Koi hai hairibado hairunu. Ayu ibagi phabani. Atopa ma oiramlabadi salan tanani. Asi haiduna maudu sauna chakhirami. Tharik mauduna chakrabada sor sangna hondokjarami. Aduga matungdadi mingonda machagi mamau thibiu hairuba yaba nate haina khalami. Asamna namit adama loikirami. Ai hingi matamda Thambalgi mamangda tombigi masanapi adu kapladuna laptakna leptuna leirami. Tombigi masanapi aduna Indongi Thambal nahakna napa adubu phangnaba thiro aduga mabu mi oinaba semlo. Asi hairaga tombigi masanapi adu phutlauna mangkhirami matamda Thambaldo makeup khangthok thoklaklami. Indon nangbu kaida leibage ibungo macha kaidorage nangna mangda laktuna hairiba mayam sibu karino. Asi haiduna Thambaldo hikna hingna kaplaklami matamda mahaki nganu mayam leiriba nganu makol adomda nganu mayamdo kana khongbagi makhol taraklami. Nganu mayam sina khongliba sina kari torabazana aiba tholaga yenglo sirane. Asi khanduna Thambal phamungdagi phuk hawgalaga mainam adubu paikhatlaga mamang thong adu hanglaga nganu makol adom tamna laklami. Adubu nganu makol adudi karisu thoina taramde. Nganu makol asidi karisu tawde. Hui kariga lapagi samin su phangde. Kari tawbagi no khangde. Makhoina pangkhongda khonglisina. Asi haiduna Thambaldo nganu mayamdo haiphet yenglamlaga imungda changkhirami. Aduga phamung changsinduna hiptharami. Mathangi namita pariga khambagado khulgi khongkhong aduda phamlaga wari sanarami. Parina Ida ngarang di salan tana doba kitangai. Kari yung tawrage haisa. Ataygi nateda aikhoi thangnabagi chedo napi yengba haido kamdarage haina hangbalai. Aduda kaidarage hairakhige munado. Asi haiduna ngarang mamaga mau aduga hafet launaba adu tamlami. Madu tabada khambade hangata khainoklami. Matawda parido khambada paina yenglami. Nangdi madu taraga nokli. Ngahaktangduda idi khanarakpa tari khanbada adugi hairaga kanade matam ya manghandana leibagi mahut thabaga amtongnaga wa main tanabana fani law makhoi khulda chalusi. Asi haiduna khambana pariba tingduna thaba hogi kul thamna laklami. Aduga lambida sanaduna leiramba angang amada thababu amukta thoglau haina hayalami. Thabasu khamba hoila itabada taha chenthораklami. Kari haige hebano Tanzamin za chanda kai laklisina. Aina laklise matang amna chadrabo. Marai marang tawrano haidobo ado hairo. Hairudabo oirabadi ai changkhrage. Asi haiduna thabado mayum lamna changkhige tawrami. Haige he. Asi haiduna khambado amuk tumina leikhirami matawda thabado ngakna khambada yenglaklami. Ataygi nate. Ekhoi enigi wafamse men amukta tanase haige tawbani. Min tanaba haibu kaino. Nupa nangna wa hawdorok tawbani. Asi fawba aina ibung parida wa hawdokre. Asidabo ay kari hai ko haino. Aina haide ekhoi halsing tharaklagi haige tawbani. Hone ibung na phai khanbado adum tawro ai changle. Hone ibung na phai khanbado adum tawro ai changle. Asi haiduna thabado huthadana chenkhirami madu uraga khambado makhuna lukhamda nanduna noklaga lehawrami. Matawduda parina khambagi lukhamda phaklangna tharaga khano odiyari yumda halasi. Nangna phangjada tawrido hoise halase. Asi haiduna makhoi anido Thambal hoigi thongalamda amuk laklami. Matamduda Thambaldo thangnabagi thongal-dagi tabli thoraami. Madu ubada makhoi anisu manakta prabhab sangsilami khambana. Thambal karino suksukthana uida. Ibung singdi karomda lenglurino. Khambagi nupi unarubani. Kari tawrage nangbo. Isusuthana tholoklibo. Kari sitawdeda. Thangnabagi ine hoida nganu kita lawbiyu hairubani. Khambana. Kaino nangbo natay ama chandrabo. Midaga nganu dubo haraga yonge haidubo.
Thambal khambagi wada tabada mamai do ngang sangang sinduna luk tharaga tumin leiram matawduda pari na thambal do ikaire haiba khanglami aduna khuning na matawda haifet tumin layu haina kakak thilami kaigino khuning thilai dubo kashi tawde namai do khupaksin thajrakani asi haiduna pari na khambada mami to lauk thoklaga yenglami matawduda thambal do machil melaga haifet noklami khambana nate aina haibade khumde nokta nong leireni Ibong, cheng suloy silakle, hinjang mana masingso lay silaktre. Sel khara mathaw tare, adugini. Pari na. Adugibo, karigi mida kuheng hanglino. Se, asilauro. Asi haidu na pari na mahaki purit khawdaki sel khara law thoklaga pirami, adubo sel do thamba na law haibadi yaramde. Khambana. Isa, nangna sel se law bangam lay harabanina, asigi nganu ahung kakpiro. Hoy. Asi haiduna thambal sel do lauraga makhoi da nganu do phara se hairam laga changkhirami thambal na changkhi baga khamba do pari da haife yenglakpani adugo pari na paini yenglamba aduda khangpre khanglam kari mi yenglo do bo nate kari gina nang na matang sida nganu khangja saning laklisina ibo aini yamna saning lu bagi nate thambal na sel do lawya da baduda yana ba hairubani law sanglose asi haiduna khamba do mana mang tharaga Thambal hogi konthong lomda changkhirami pari su upai leita tapna khambagi matung ina khirami asum tawna makhoi ani do khambana makhutna mana nganu ani pairami aduga pari na nganu ama pairaga thora ami khambana asi mayam su sardi isa se pokhaini tawise kari chawa yabanate loidori bani asi loina hoine law jalase asi haiduna pari do momon noklaga mang tharaga mayum lomda chakhirami Khambang anu charadi khaluba mathi lekle khanna mamai do araiba makai suktok laga inarami asom dana thambal nganu ahum do yon bagi sel do munna yenglaga asina ngasi humni marini di kona rani tawrise kona gina amo nganu khara amu yon bahaiduni asi khana thambal do sel khara duna chengsak leiba kai thal da sakye haina khalami matam duda mabok to matom da karamna hundok lamgani khalami adubo chattabadi yadabanina mabok do tapna themlami aduga kaithel macha tamna lakpada thangnaba khunda leiba diningba mayamgi leifam aduda angang amana kabagi makhol taraklami karigino aina angang sina kaplaga tu chungliba khong thangduna chatpa ngamdriba sibo asi khana thambal do mafam do thadoktuna chatnaba kana honarami adubo magi khong do thangduna chatpa ngambagi pangal yaramde asomda na lining ba mayam gi leifam adugi manungda thoibana angang adubo themnaba kana honarami chawthoina hai thoiba nangbo angang do amuta themu kaidoge yambung themli bani adubo to o haiba sunga yadi nangna themladi sunga yaroi karai angang do ingonda piro ai themge asi haiduna chawthoina angang adubo themlami nahal makhaidi chawthoina thembada kapa hek topani adubo ngasidi angang do Chawthoina themlaga ne hena kap khalaklami abunga macha nangbo kaidorage nahan makhaide aina thembada adum tokpani ne asi haiduna chawthoina angang aduba themna ba hotnarami karomdagino khanghodana thambal do mafam aduda changlaklaga karai angang do ai themge chawthoi thambal da ingangak na yenglami aduba thambal na angang do piro haiba aduda ngakna du makpirami abunga angang asibo hana khangbro somgi ijaro indon gi machani indona karai chakraba chawthoi thambal gi wadu tabada nongma makhoi gi sanglel adugi konthongda angang aduna leiramba adu tamlami madu tabada thambal mamitagi mapi taraduna angang adu butchena konsilami abungo ngasidagi di isina nangbo trena nawok na kolagani asi haiduna chawthoida angang adu pujakragi hairami Chawthoi so angang adugi mari matane haiba aduda irailani ya thoraklami asumna thambal na angang adugo mayumda puraklami namit adugi na medangda thambal gi mamangda tombigi masanapi adu amuk laklami thambal nahak na ichandubu ningthin na naruk na kola uko repeat thambal nahak na ichandubu ningthina nawuk na kola uko nandondi mi phatta amagi langda thurubana khamnung sawalam dam panglido indon chale
Asi haiduna tombigi masanupi adubo yamna lapna chatkirami. Madu ubada Thambaldo mandol butana ba haiduna khanglaw lawrami. Matamdu Thambaldo mikap khangthok tholaklami. Indol karino nang na haidam liba mayam masibo. Repeat. Indol karino nang na haidam liba mayam sibo. Asi haiduna Thambal mandon ba kauduna kablaklami. Mathangi namita Thambalna angang ama puraktuna yokpa adugi warina khullai kai sinba thonglami paudu pari sutarami khambana ida aidi nangse Thambalgi wakhalse thadohaningi magi hoji oiriba phibam sidadi nakhoi ima pabungna singa yarakani haisidi aidi thajadebo ida madugi wadu lai angangdo kanagino hana khangdom no bangdo honase adubo karamna none masada hekta hangluba du su fajade Sundarose makhoi gi thangnabagi mawama thajilaga asengbado khangdohalase asi haiduna makhoi anina Thambal hogi thangnabagi maw ama Thambalgi manakta sanghalami aduga angang adugi maramda kupna hangalami maw aduna hangbada Thambal su asengbado hairami Thambal inamasu yumda thabak khara lehori aduna ngasidi aisu halage ko hoi inama Asumna maw aduna wari adu pari amadi khambada tamlami wari do khanglaba tungda pari na khambada Thambalgi wafamdo haurem kam repeat Asumna maw aduna wari adu pari amadi khambada tamlami wari do khanglaba tungda pari na khambada Thambalgi wafamdo mana khara hawdokpiyo haina hairami ida madugi wadubo ima pabungna yarakadrane Yanaba nang nakara haino kaidoge ibo nangi de ina soidenaba siliba natro repeat Yanaba nang nakara haino kaidoge ibo nangi de ina soidenaba siliba natro hoise ai haina dana yenglaki Asum tawna khambana tharik amade tomsagi maphamda Thambalgi wafamdo hawdoklami tharikna Tharikna Hai khamba madubo ai bayamba wana teta Nopi pasado angang ama siyok le haiduna kamdauba repeat Hai khamba mado oi bayamba wana teta Nopi masado angang ama siyok le hairibaduna kamdauba Ima adudi abok tombigi machanupi mafam khangdana mangkhiba dugini Tomchana Mama isa nupana pamle haibanina Napi masado athubada luhongnaba hainabana phani makhoi babung aduda angang ama leiribaduna kamdauba khul leikaina aikhoi bu karini hainakhini Mama khul leikaina hainingba haijasanu adugidi thoina khanjilunu aduga angang aduga ine tombiga su asida thamlaga lore Asi haiduna numit aphaba amada Thambalbo haiba changnaba walepnarami asumna Yamna thuna pariga Thambalga khullai kai mayam changduna luhonglami luhonglaba matung ikui driba numini Thambalna Moita nganu makonda lehoriba nganu singsibo thaina moitaga ta khambagana laikiba nganu singduro mani haima noidi nganu se leiraga loiri boire Itaw khambana de charagi yam toina haibani ada aina loinina chathoktabi loiribani Asi haiduna parina matamduda nganu ahumdo yamna wana senazakiba adu tamlami madu tabada Thambaldo pena nokjerami parina Thambalna noklido thawaitana yengduna leirami asumna pupang sudana haurakpi Nganu Loibi Thambaldo mapuroibagi minungsi makhada nungaina pankhirami